ladak Phonglangpi aklam along Kensing kachingrum amei along neli ta nangchetonglo. Neli ke, neli rong ke Borjan Dhonsing Engleng arong. Ako neli men abang ke Kensing Timung. La neli non dak Bogijan thana alongsi kam klembom. Lasi neliphan ta nangthanlo, lasi lason program do pu, Kensing chingrum program do pusi arjulong pen neli ta nangchetonglo. Lasi non ako dak neli pudet aphan kalilo. All Karbi Anglong Kensing kedo atum an sitame lasonthot ako moning kachetongji aphan kadokave ta nangbor-idun hurpo pusi neli ahin pen choningrilo. Bi Kensing chingrum amei along nangliphan manpeng alohi pen nangphan nangli nangchetong pen laso aphuthak nangli thanpon ik. Ning arong meme alamlo, prekjek pen emek prang undak la Kensing, Karbi Kensing chingrum amei pu pini dak Sanglanghat dak Phonglangpi along kechengsi ajai mek alangtum dengponlo. Si alanglitum neliphan alohi pen asonsi nang resource person asonsi neliphan nanghangponlo. Si alangtum abitung aphan choro parpiklo. President, secretary lapen alangtum members ma choro parpiklo. Pini lason son a program nangchetongdun ke neli kopai asonsi neli chelakhaponlo. Si neli dak kachingrum along pen kethekdun long lalo. Alangtum Kensing pu atum an kachingrum jitu a-motto abang alangtum, alangtum det kachingrum pen lahin lahin kacherap cheroi aphan. Inutvet a-Kensing abang ke thana klem un-e tahai seta Kensing pu an jongsi chingrumlo putangte keklem un-e, keso ahut punon, jutang jubat along punon, ba pirthe kerengji aphan punon, lo kecharli nat punon, ajat nat sitame alangtum chingrumpet pen lote voreng asar avarsai sitame long thekpo, lapen keso sitame chelang thekpo, lo kecharli sitame charli thekpo, kheti bati sitame choklem unpo. Lasi laso kachingrum pensi methang ahemtun kepaprangji aphan, methang akhei kepaprangji aphan, methang ahavar kepaprangji aphan latum kachingrum lasonsi alangtum kamathaponlo. Si alangtum aphan neli suri suri akero pilo, lason constructive lapen lason akeme kamathapon thek apot, jitu komanik le komanik laso idea kepi abang do-i, lasi halaso idea kepi abangphu lapen kadokave kachetodun aphan sitame neli choro parpiklo. Lasi mo kevangjilang arni sitame lason a-Kensing abang ke, kachingrum abang ke, Kensing atum kachingrum abang ke, pini dak Nilip along bilo lason chot kali, la Karbi Anglong angkangpi an Kensing pu atum an ke ansose kachingrumdun pen alir alon lapen jakong horang kepidun aphansi nangtum aphan choningri pen pachinilo. Tangte pini ladak neli rong mate Chun Teron arong, Sanglanghat picnic spot along pini Kensing pu an alanglitum kachingrum thek apot neliphan ta nangkepha pen apot neli dak nangchetongdunlo. Lasi ning arongpiklo neli. Lasi alanglitum detlang athe amen chingbar lapen alanglitum kachinghon ponthek, lapuson kematha ponthek neli nonsi first ketheklonglang. Lasi non neli ronglo lapen angkang abang ke Niliplo. Lasi non la Nilip angkang chot kali alanglitum kemangpon kachinidun ateng ke alanglitum angkangpi aphansi alanglitum non kecheng pen mo pleng petik an sitame alanglitum methang la Kensing pu atum an alanglitumsi chibirtapo, lasi alanglitumsi pachethangponbompo, lasi angkangpi sita alanglitum kebiponji aphan chesiktanglo. Lasi neli ahin pen abang ke chorolo alanglitum aphan, neliphan nangkepha apot, lasi dak Chun Teron arong mate Sanglanghat picnic spot along kebipon, neliphan nangkephapon apot neli alanglitum aphan suri suri akero pisi neli lamthe ingtonkoklo. Alanglitum Kensing chingrum amei kebipon aphuthak. Jasemet ke ke-ok kedamtang anta ajat amen atum lapen ajat akhei atum ta isi amen pen kachingrum pu kapepinlang. Bonseta nanglitum pini helo Karbi Kensing chingrum amei pu kebicheng. Lasi kopi apotsi nangtum laso aphuthak kemang pen kebipon ma thanpon ik tha. O, chorolo sir, pini nanglitum media abotung pen nelitum nangchephateng pen nangchetongdunpo. Ahoklo nangli labangso alam nangkarju aphuthak alamthe abang ke. Pirthe thak mate ilitum jongjung dak Karbi Anglong seme itum thekdam longlo. Badu amen atum sitame amen isinat kachingrum pu ke theklonglelang. Neli methang sitame kechengsi angdeng lo ladak, pini ladak Nilip Chokihola Phonglongpi picnic spot along pini labangso Kensing Chingrum Amei kepaman pon ke. Lasi cholo ma. So akemang mate labangso kachingrum alamthe ke lahenlo. Kensing pu nelitum apei lapen apo nangke-ir labangso amen ahisap chen lo dopik. Lapusi labangso Kensing chepangtheklo, nelitum penang an armu longlo. Nelitum la non amat kelong abang ke bang phokep ra hini mate pho an bak plengtanglo. Si labangso Kensing kachingrum pen akemang abang lahenlo, nelitum okor Kensing aphan chot kalilo seta nelitum Kensing angbong tame keduk kesung prekjam prekjam keduk angdeng ba kesung angdeng sitame kecherap ponji aphansi nelitum aphrang kevang aphan akemang pon thedung jong pon do. Lapen kaprek kaprek atum aphan sitame kerapdunji aphan nelitum kejong pon do, kerap ponji aphan. Mane nanglitum ma Kensing chingrum nang pu, na inut bak ke nangtum along mastermind doji. Komane angbong kechengsi lason klem nang pu di, lason angbong nangtum angbong non do ma, lapen komatlo? Oh, holo sir, labangso alam aputhak abang ke neli si kechengsi lo. Oh, neli Assam angkang along penang kedam do. Inut amonit kesung pen ajok neli men ason thakthak hadak hospital along chevoijuilo. Lasi halabangso Kensing arnam kechepon arni pen masi neli ning duk pensi la Kensing pu atum aphan chiri damte dolang ma. Halaphan ke neli longdedetlo, rapdun thekthek bonta non kedolang kerenglang atum aphan kecherapji aphan mate kechelangdunji aphansi neli labangso alam la kachinghon non nelitum president jong ponlo pu Kensing sir Phangcho Sangho lapen secretary pu Kensing Singnar akhei alangli henlo. Si neli abang ke policy apply abang ke neli si labangso aputhak van ponlo sir. Ante non nangthan pon ik tha, kevangji lang pining ke nangtum aphrangsi pu nangkok pon si kevangji lang aningkan ningkan ta nangtum koson chingrum amei pi piman pon bomji ma mate pado ponverji ma? Oh, nelitum la Kensing pu atum an abangphutin abang arpum along tame ning karong pensi plengsetlo, chihok o-olo. Apotsi non nelitum aphrang kevangji aphan sitame aningkanvang sitame pini atarik abang ke nelitum piman pon bompo pusi mate nelitum aphrang sitame asonsi piman pon bomsi dam bompo pusi nelitum kemang pon do. Nangtum non nangtum manthak longlo, anuttin ta uniform do, di choi do-et. Si laheihui ke kenam nangji hem le kaselam kali lapen pini amei along ta nangtum kecho kejun pen nanglo kaprek kaprek prekjak aja mene tum kedeng pon ke tangka maha dihin amo jongsi ave pote chunche. Lasi nangtum angbong tong kachepedor ma, mate anu kaprek nangtum hala kerap ketodun do, laso aphuthak. Oh, labangso aphuthak sitame labangso Kensing Chingrum Amei aphan mane ning karong along pulo tangte kecho kejun di itum epongsi ke ingning darong thekthe, ingnek thekthe, lun thekthe pusi nelitum lahen langdam pen ba kaprek kaprek atum tame nangchetongdun tahai, ba kachepha lui ta do tahai pusi nelitum neli mena pen sitame do-an akhi pen piponlo, lapen pu kachinghon asar alang sita piponlo, lapen pu kachinghon asar lo, Kensing Singnar Sangho alang ta piponlo. Asonsi inut banghini kaprek pen sitame kerap pon do di. Lahenlo sir.